السلام علیکم ګران دوستانو څنګه یې امید لرم چې ژوند به مو ښه تیریږي. انګریزي ډېره حساسه ژبه ده. په دې کې وړې خبرې هم ډېرې په جذباتي انداز کې وړاندې کولی شي. ځینې جملې د دې ناحیې سره ښودلی شي چې جملې په ویلو کې هم اسان وي او ښې هم ښکاري. نو راځئ چې زده یې کړو. مارولس معنا ده واوه یا عجیبه. مارولس. بل دی well done شاباش. beautiful ښایسته. my Allah زما خدایه. wonderfully تاسو خو کمال وکړو. of course بېشکه. thank Allah د خدای شکر دی. may Allah bless you خدای دې برکتي کړه. may Allah bless you. same to you او تاسو لا هم. same to you. excellent ډېر ښه. how sad ډېر تکلیف رسونکی خبر دی. how sad. how joyful ډېر د خوشحالۍ خبر دی. how sad معنا ډېر د تکلیف رسونکی خبر او how joyful ډېر د خوشحالۍ خبر، یعنی ډېر د خوشحالۍ خبره ده. what a great victory څومره لویه ګټه ده. victory ویل کېږي بریا ته. hello listen واورئ. hurry up please زر تر زره یې وکړئ. hurry up please. how terrible څومره خوفناک. how disgraceful څومره د بې عزتۍ خبره ده. how dare he د ده دومره همت. how dare he د ده دومره همت. ډېر معنا ده جرأت یا همت. how lovely څومره ښکلی. how dare you say that د داسې وینا جرأت څنګه وکړو. how dare you say that د داسې وینا جرأت دې څنګه وکړو. is it رښتیا. is it. oh dear عزیزه یا خوږه. hurry up یا walk fast تلوار کوه. hurry up یا walk fast. quiet please or please keep quiet خاموشه شه یا مهرباني وکړه غلی شه. quiet please or please keep quiet. yes it is هو همداسې ده. yes it is. really رښتیا. thanks شکریه. thank you ستاسو شکریه. thank you ستاسو شکریه. many happy returns of the day د مبارکه ورځ دې بار راځي. many happy returns of the day. Hurrah! I have won آها ما دا میچ وګټلو. Hurrah! I have won آها ما دا میچ وګټلو. for your good health ستاسو د بهتر صحت دپاره. congratulations مبارک دې شه. congratulations. what nonsense څومره بېهودګي ده. what nonsense. what a shame څومره د شرم خبره ده.
What a surprise! What a surprise! څومره د حیرت خبره ده. What a surprise! Wonderful! Wonderful! حیرانوونکی. What a pity! What a pity! څومره د افسوس خبره ده. What an idea! What an idea! څه ښه خیال دی. Welcome sir! Welcome sir! هر کله راشه جناب. Forms of small speeches, د مختصر خبرو اترو جملې. Just coming. Just coming. زه اوس راځم. Just coming. Very well. Very well. ډېر ښه. Very well. ډېر ښه. It's fine. Yeah, very good. It's fine. Yeah, very good. ډېره ښه خبره ده. As you like. As you like. څنګه چې مو خوښه وي. As you like. څنګه مو چې خوښه وي. Anything else. Anything else. نور څه. Anything else. That's enough. That's enough. بس پرېږده یې. Thanks for this honor. Thanks for this honor. د دې عزت افزایۍ دپاره مننه. Thanks for this honor. Okay. Okay. ټیک ده. Why not? Why not? ولې نه. Not a bit. Not a bit. لږ شان هم نه. Not a bit. See you tomorrow. See you tomorrow. سبا به بیا سره وینو. See you tomorrow. Too much. Too much. ډېره ده. Too much. Yes sir. هو جناب. Yes sir. هو جناب. No, not at all. No, not at all. نه چیرې نه. No, not at all. Never mind. Never mind. هیڅ خبره نه ده. Never mind. Doesn't matter. Doesn't matter. څه خاص خبره نه ده. Welcome. Welcome. هر کله راشئ. Goodbye. Goodbye. د خدای په امان. Bye bye. په مخه دې ښه. Bye bye. په مخه دې ښه. Sentences of order. Sentences of order. Stop. ایثار شه. Stop. Speak. ووایه. Speak. ووایه. Listen. واوره. Wait here. Wait here. دلته ودرېږه یا دلته انتظار وکړه. Come here. Come here. دې خوا راشه. Come here. Look here. Look here. دې خوا وګوره. Take it. Take it. دا واخله. Come near. Come near. خواله راشه. Come near. Wait outside. Wait outside. بهر انتظار وکړه. Go up. Go up. بره لاړ شه. Go down. Go down. لاندې لاړ شه. Go down. Get off. Get off. کوز شه. Get off. کوز شه. Be ready. یا get ready. Be ready. یا get ready. تیار شه. Keep quiet. Keep quiet. غلی شه. Keep quiet. Be careful. Be careful. هوښیار شه. Be careful. Go slowly. یا walk slowly. Go slowly یا walk slowly. په قلاره ځه. Go slowly or walk slowly. Go at once. Go at once. سمدستي لاړ شه. Go at once. Stop here. Stop here. دلته ایثار شه. Stop here. Go straight. Go straight. نیغ لاړ شه یا نیغ ځه. Go straight. Go away یا get out. Go away or get out. ځه
وزه. Go away or get out. Clean properly. Clean properly. په ښه طریقه یې صفا کړه. Clean properly. Don't go. Don't go. مه ځه. Don't forget. Don't forget. مه هېروه. Don't forget. Don't break it. Don't break it. دا مه شو کوه. Don't break it. دا مه شو کوه. Don't trouble یا tease me. Don't trouble or tease me. مه تنګوه. Don't trouble or tease me. Try again. بیا کوشش وکړه. Try again. بیا کوشش وکړه. Don't move. Don't move. مه خوځه. Don't move. مه خوځه.